сондайда кездескен ағада менен ініге қатарласып отырған жас үлкен кіші ініге қарындас келін құрбыға сөз айтайын термеден терме бір деген өсиет пайдалы нәрсе жігіттер адамға уағалы бермеге кем болмайсың жігіттер жас майдан алсаң өнеге асылық сөйле бәр жерде е болма бір тілім жермене басыңа келсе бір қызық көкірегіміз тасынып ақыл айтса жас үлкен айтпаңыз сөз аясырып ай мынау жаман екен деп аяққа жүрме басылып дүния білсең дөңгелек дәурендей сүрсең көлбеңдеп сыртыңнан өлім бағып жүр бәріңіз ай көрем деп асылда туған пенделер бар жоғыңа көнем деп пәлені түген дегенмен сақтағай бізді пендем деп әулелі жарық дүнияда жүрміз дау біздер алшаңдап алға қарай аршаңдап 25-нің кезінде кескірде болат алмастай болсаң жігіт бұлшылдап өзгінің де болып жүрене берме сылпылдап шалқыған жастық шағыңда құдайдың берген барында дәулет пен малың құралып қолда бір тұрған барыңда болсаң жігіт шегінбе алға бір қара аяғында бір нәрсені көздеп шығып бір жүгірмау сағымға күндерден басыңнан өтер жастығың көңіліңде қалар басқының сол үшін де жігіттер базарлы болсын тасқының өзің деген досыңа көз алартып қараған болмасын іште қастығың таудың да сәнің келтірген желекпеңнен асқары жағалаймайса көк шалғын жиектеңнен тастары жағалай ұшса үстінен сұңқылдап қуар ақтары шақылдай ұшса аспанға тұяққа деген қастары өлдің де сәнің келтірген жағалай шыққан құрағым ерін тартқан лайлап басынан аққан бұлағы адамның түзер назары ертелігі шән салғын құс болар гүлдің базары елдің де сәнің келтірген елі шындай азамат ай мынау жаман екен деп ойына қарап түңілме мүмкін де болар кәрамат пенденің өзі тоймайды ойламаса қанағат қанағат қарын тойғызар сақтаса құдай салауат жылқыда болар қазанат дөңгеленген тұяғы астында мініп ойнасы жігіттің тарқар құмары жайнаса өзінің жанары жолдасың болса керме қас беріліп тұрса ықылас адам сәні жіберек үстіне кисе атылас уызына тоймаған негізіне жарымас жақсы достан айрылма іздегенменен табылмас көкірекке құдай құйғасын сөйлеуге тілі жалықпас ай ай